Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Burası direkt videoya gireyim. Arkadaşlar burası bizim aslında söylemediğimiz çok şeyler vardı bizim size. Burası arkadaşlar bizim aslında kendimize ait olan bizim marketimiz arkadaşlar, süpermarketimiz. 2 katlı. Sizce burada 24 saat kalma videosu gelsin mi? Büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar. Ya yarın ya bugün gelecek. Sadece siz takipte kalın. Şimdi size tanıtacağım. Burası girişimiz arkadaşlar. Şöyle şurada böyle oyun şeyimiz falan var. İçeceklerimiz var. Şurada şöyle içeceklerimiz var. Burası arkadaşlar kasa yeri. Şöyle. Burası arkadaşlar jelibon yeri. Şöyle jelibon falan var. Burası da içecek yeri. Şöyle burada da küçük yemeklerimiz var. Bu içecekler var burada arkadaşlar. Burası depomuz. Depoda genellikle değil. Depoda hep kapalı ürünler kullanılır arkadaşlar. Kartondaki ürünler kullanılır. Önünden böyle bir sürü kartonlu ürünlerimiz var. Şimdi sizlerle beraber 2. kata çıkacağız. Evet arkadaşlar burada neydi? En son dün video gelmişti. Manifest konseriydi. Beğendiniz mi? Bence güzel olmadı ya. Zaten sesim kötü ya, şarkı söyleyince kötü oluyor. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar üst kata geldim. Buradan başlayayım. Şurada ekmek raflarımız var şöyle. Şurada böyle makarnalarımız var. Noodle'larımız, ekmeklerimiz, gevreklerimiz, mısırımız falan var. Burası arkadaşlar Oreo falan var. Cips var. Jelibonlarımız var. Çeşit çeşit. Burası temizlik yeri. Burada temizlik malzemelerimiz var şöyle. Şurası da böyle abur cubur var arkadaşlar. Burada da patates var. Şöyle. Burada kalma aşırı güzel olmaz mı? Sizce kimle kalayım? Bu arada büyük ihtimal Daisy Mert gelmez. Daisy ben kalalım. Sizce? Ben öyle düşünüyorum yani. Kesin bir şey veremem arkadaşlar. Kimle kalacağım için. Arkadaşlar burası da böyle şeylerimiz var. Abur cuburlarımız, etli kapalı ürünlerimiz var. Şurada da böyle kırmızı et, tavuk eti falan var. Burada arkadaşlar sebze meyvelerimiz var. Burada makarna ürünlerimiz var. Şurada meyvelerimiz var. Burası arkadaşlar süt ürünü var şu altta. Şurası krem şantiyeri. Şurası kapalı ürünler. Burada adını unuttum arkadaşlar. Konservelerimiz var. Kapalı yiyeceklerimiz var. Şöyle peynirlerimiz. Şurada üstte reçellerimiz var. Şurada da şeylerimiz var arkadaşlar. Mayonez, ketçap, hardal falan var. Burası arkadaşlar yine burası da kasamız. Şurada poşetler falan var. Şöyle. Şurada peynir falan var. Kaşar var arkadaşlar. Arkadaşlar işte burada 24 saat kalma videosu gelsin mi? Arkadaşlar lütfen düşüncelerinizi yorumlara belirtin. Ne diyeceğimi bilemedim. Sizce beğendiniz mi? Bu arada kiralık falan değil. Bizim normal olarak şeyimiz. Bu arada gelen insanlara da şu tadımlıklardan ikram ediyoruz. Bu arada şu an boş. Çünkü ben şu an arkadaşlar daha açılmadı. Şu an sabah arkadaşlar. Sabah saat 7:30. Normalde 8-9 gibi açılıyor anahtar ama şu an bende var. Bu arada çalışanlara biz tuttuk. Yani çalışanların değil. Onlar çalışanlar. Bana ait arkadaşlar. Sadece benim. Bu bana ait bir şey. Ben eskiden çok çalışıp bu süpermarketi kurdum. İçindeki eşyalar falan her şey benim. Yani istediğim kadar yiyip şey yapabilirim. Sizce markette kalma videosu gelsin mi? Zaten istediğim kadar şey de yapabilirim. En güzel yanı da bu arkadaşlar.
biraz gelmişken temizlik yapalım bence. Şu süpürgemize biraz çamaşır koyalım. Tamam. Arkadaşlar ben burayı süpüreceğim hızlıdan. Size çekemeyeceğim. Ya çekeceğim. Şöyle arkadaşlar ilk önce üst kattan başlayalım. Şöyle temizleyelim. Şöyle temizleyelim. Bu arada gürültü varsa da arkada özür dilerim. Yani bana bağlı olan bir şey değil. Şuraya şöyle. Arkadaşlar şimdi alt kata inelim. Aşağı. Arkadaşlar size hangi videolar gelsin? Ben içerik zor buluyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani ne bileyim, bulamıyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldim alt katta da yapacağım. Şöyle böyle hazırlamak başlayalım bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi şöyle buraları yapalım. Jelibonun yeri düşmüş. Ay yani yanlışlıkla geçirdim de bir şey olmaz yani. Şu jelibonlardan yiyeceğim ya mesela. Oy tadı çok güzel. Oh my god, hepsinin tadına bakalım. Ben hiç kutuya koyamam. Kolanın farklısı gelmiş. Ananas. Yumurta. Şöyle boncuklarla. Çilekli. Hepsini yedim arkadaşlar. Şimdi şöyle depomuzu temizleyelim. Tertemiz oldu bence. Kapatalım burayı. Şimdi ben bunu üst kata koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bunu bırakacağım. Bu arada güzel, nasıl temizlik yaptım. Bu arada yoruldum. Bu arada çekmediğim kısımları da vardı. Biraz atıştırmalık bir şey yemem lazım. Şu patatesi yiyeceğim. Evet arkadaşlar bir de şu tavuklardan ve şundan yiyeceğim. Çok acıktım ya. O kadar temizlik yaptım yani. Yani yoruldum ya. İnsan hiç mi yorulmaz? Evet arkadaşlar ben videodayken bir an bir şey geldi. Arkadaşlar yeni ürünümüz çıkmış. O geldi kargoyla. Şöyle daha bir sürü aldım bu arada. Bir sürü yeni ürün. Şimdi bunu sizlerle beraber deneyelim. Şöyle şunu yere koyalım. Rulo kağıt. Ben bunları biliyorum. Yiyelim. Ay tadı çok güzel. Aşırı güzel. Bu arada almanızı tavsiye ederim. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Ben mesela özel günlerde, anneler gününde, sevgililer gününde, başka babalar günü var mıydı lan? Babalar günü vardı sanki. Babalar günü de vardı. Evet arkadaşlar unuttum. Kusura bakmayın. Mesela özel günlerde böyle bayramda falan. Evet arkadaşlar yeni ürünümüzü şimdi biz aşağı indirelim. Şöyle aldım. Depoya koyacağım arkadaşlar. Şimdi yerleştirmeyeceğiz. Evet arkadaşlar geldim. Depoya koyacağım şimdi. Yeni ürün. Bu arada onları arkadaşlar en yakın bu arada kargo da var eve. Bu arada en yakın zamanda o rulo katlar sizlerle beraber raflarımızda olacak. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada
videosu gelecek en yakın zamanda. 24 saat kendim marketimde kalacağım. Eşyalarımı falan getireceğim. Burada kalacağım, uyuyacağım. Hatta belki 2 gün 48 saat bile kalabilirim belki. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bay bay.